Kažu, treba živjeti u ovde i sada. O, da, fizički jesam u ovde i sada, ali kako da slušam te divne akorde i ove noći, a da ne mislim na tvoje oči? Kako, kada te divne note čine da se rastapam od lepote koju sam videla u tvojim očima, u pokretima tvoga tela, u hodu, one večeri kad sam te srela. Ti me podsjećaš na Nijagarine vodopade, na Mont Everest, na dubine okeana, a tvoje oči sa zurom mora kao da izranjaju iz božanske muzike i ja svaku notu upijam, u svilu belu uvijam. Ti si ostavio pečat na mom celom biću, u mojoj duši. I nekad srce mi pevuši, nekad bi glasno pesmu da peva, a ja bar znam da negdje postojiš i ove noći dok o tebi snevam, u ovde i sada. A da li si u Parizu, Njujorku, Rimu, Londonu, ili smo možda iz istog grada? Pitam se u ovde i sada.